Kasureku 2 Safety Tips. Pag inabot bigla na brownout o power outage, tanggalon tulusan mga nakasaksak o i-off ang main breaker para maiwasan na magkaikwang problema ang mga linya ng kuryente sa laok kang harong asin baka magdulot ng kasulo. Ang pagrumdom na inihali sa Kasureku 2. Kasureku 2 Tipid Tips. Kung minapili nin bagong air conditioner o refrigerator, piliyon si inverter o inverter-based technology. Ini para makatipid nin poco mas o menos 50% kan konsumo ng kuryente kumpara sa mga non-inverter-based na aircon o ref. Ang pagrumdom na inihali sa Kasureku 2. Kasureku 2 Safety Tips. Maglikay magpalayag ning boradol harani sa linya o kawad ning kuryente. Ini para maibitaran makuryente asin magkausa ng power outage. Ang pagrumdom na inihali sa Kasureku 2. Kasureku 2 Safety Tips. Pag minahali sa harong o opisina, siguraduhin na naka-off o nakatanggal gabos na non-essential na gamit para maibitaran na mag-overheat o mag-short circuit asin magdulot ng kasulo. Ang pagrumdom na inihali sa Kasureku 2. Kasureku 2 Safety Tips. Bago magpaandar generator, siguraduhin na ang main breaker naka-off o may double throw na switch. Ini para malikayan na magbalik ang kuryente sa main line o poste asin makuryente ang mga nagtatrabaho na linemen. Ang pagrumdom na inihali sa Kasureku 2. Applying for a new connection or a change in account name with Kasureku 2, one must undergo first a pre-membership seminar. Who are required to undergo the pre-membership seminar? Only new members and those applying for change in name for existing accounts, wherein he or she is a new member. For additional new connections under existing account holders, pre-membership seminar is no longer required. Schedules for the pre-membership seminars are as follows. Every Tuesdays and Thursdays from 8 a.m. to 10 a.m. at the Kasureku 2 main office at Barangay Del Rosario, Naga City. Every Wednesdays from 8 to 10 a.m. at the Pili sub-office at Barangay Anayan, Pili. Every Fridays from 8 to 10 a.m. at the Calabanga Bumbon sub-office at Barangay Kipayo, Calabanga. And every first and last Wednesdays of the month from 8 to 10 a.m. at the Tinambak Siruma sub-office at Barangay Santa Cruz, Tinambak. Don't forget to bring the following: any valid ID and a special power of attorney or notarized authorization letter for representatives of the new member. Kasureku 2, serving better for you. Kasureku 2 Tipid Tips. Kung minapili nin bagong air conditioner o refrigerator, piliyon si inverter o inverter-based technology. Ini para makatipid nin poco mas o menos 50% kan konsumo ng kuryente kumpara sa mga non-inverter-based na aircon o ref. Ang pagrumdom na inihali sa Kasureku 2. Kasureku 2 Tipid Tips. Magamit ng mga LED lights o LED-based technology sa mga lighting equipment. Ini para makatipid sa konsumo kung ang habol pareho ang kusog kang liwanag o mas maliwanag na ilaw. Ang pagrumdom na inihali sa Kasureku 2. Sa inhali ang satong kuryente. Sa simpleng paagi, ini minahali sa mga power generators o planta ng kuryente as hinahatod ini sa mga harong gamit ang mga gawad asin poste ng kuryente. Inihali man sa man iriba-ibang forma ng power generators asin kan coal hydro asin geothermal power plants asin mga renewable energy sources aro kan solar, wind asin iba pa. Idinidistribuer ini sa buong Pilipinas sa paagi ka National Grid Corporation of the Philippines o NGCP.
Asin paghali NGCP, idinidistribuer ini sa mga electric utilities araw kan Camarines Sur 2 Electric Cooperative o Casoreco 2 sa saindang coverage area, bagoy ni makaabot sa satuyang kanya-kanyang harong. Ano ang nilalaman kang satong power bill? Ang satong power bill minakumpwesto kan mga singilon poon sa generation cost na ipinapasa hali sa mga power generators, transmission cost na ipinapasa man hali sa NGCP, distribution cost na sinisingil kang satong electric utility. Next electric cooperative is Casoreco 2. Casoreco 2 is the recipient of the Golden Taguitap Awards and recognition for the Rural Electrification Program distinction, the electric cooperative with fully liquidated subsidy fund, the EC with high AGMA attendance, the best in collection efficiency, and the top performing EC awards. Congratulations, Casoreco 2. And 4. Philreco Awards from the Wars. Casoreco 2 is a recipient of the following plaques of recognition: MCO Prime Participation Award, Platinum Seller Award, and Prompt Payer Award. Likewise, Casoreco 2 is a recipient of different certificates of recognition: MCO Champion Award, Occupational Safety and Health Excellence Award, and Outstanding Radio Program Excellence Award. Congratulations to Casoreco 2. Casoreco 2 Safety Tips. Kung nagwawarawarang biglaan ang kuryente kausakan makusog na duros o problema sa linya, i-off tulos at tanggalon sa saksakan ang mga appliances, hinhuli tabaad magdulot ining pagkaraot o kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Casoreco 2. Casoreco 2 Safety Tips. Kung may sanganin kahoy na nakakatama sa linya o kawad ng kuryente, lalo na itong mga nagsisilyab, i-report tulo sa pinakaharining opisina kan Casoreco 2 para maaksyonan asin daing magkausanin dakulang danyos o pagkakakuryente. Ang pagirumdom na inihali sa Casoreco 2. Casoreco 2 Safety Tips. Pag inabot bigla na brownout o power outage, tanggalon tulos ang mga nakasaksak o i-off ang main breaker para maiwasan na magkaikwang problema ang mga linya ng kuryente sa laok kang harong asin baka magdulot ng kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Casoreco 2. Casoreco 2 Tipid Tips. Kung minapili nin bagong air conditioner o refrigerator, piliyon si inverter o inverter-based technology. Ini para makatipid nin poco mas o menos 50% kan konsumo ng kuryente kumpara sa mga non-inverter-based na aircon o ref. Ang pagirumdom na inihali sa Casoreco 2. Casoreco 2 Safety Tips. Maglikay magpalayag ning boradol harani sa linya o kawad ning kuryente. Ini para maibitaran makuryente asin magkausa ng power outage. Ang
Ang pagrumdong na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Safety Tips. Pag minahali sa harong o opisina, siguraduhin na naka-off o nakatanggal gabos na non-essential na gamit para maibitara na mag-overheat o mag-short circuit as in magdulot ng kasulong. Ang pagrumdong na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Safety Tips. Bago magpaandar generator, siguraduhin na ang main breaker naka-off o may double throw na switch. Ini para malikaya na magbalik ang kuryente sa main line o poste as in makuryente ang mga nagtatrabaho na linemen. Ang pagrumdong na inihali sa Kasureco 2. Applying for a new connection or a change in account name with Kasureco 2, one must undergo first a pre-membership seminar. Who are required to undergo the pre-membership seminar? Only new members and those applying for change in name for existing accounts wherein he or she is a new member. For additional new connections under existing account holders, pre-membership seminar is no longer required. Schedules for the pre-membership seminars are as follows. Every Tuesdays and Thursdays from 8 a.m. to 10 a.m. at the Kasureco 2 main office at Barangay del Rosario, Naga City. Every Wednesdays from 8 to 10 a.m. at the Pili sub-office at Barangay Anayan, Pili. Every Fridays from 8 to 10 a.m. at the Calabanga Bumbon sub-office at Barangay Kipayo, Calabanga. And every first and last Wednesdays of the month from 8 to 10 a.m. at the Tinambak Siruma sub-office at Barangay Santa Cruz, Tinambak. Don't forget to bring the following: any valid ID and a special power of attorney or notarized authorization letter for representatives of the new member. Kasureco 2, serving better for you. Kasureco 2 Tipid Tips. Kung minapili nin bagong air conditioner o refrigerator, piliyon si inverter o inverter-based technology. Ini para makatipid nin poco mas o menos 50% kan konsumo nin kuryente kumpara sa mga non-inverter-based na aircon o ref. Ang pagrumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Tipid Tips. Magamit ng mga LED lights o LED-based technology sa mga lighting equipment. Ini para makatipid sa konsumo kung anhabol pareho ang kusog kang liwanag o mas maliwanag na ilaw. Ang pagrumdom na inihali sa Kasureco 2. Sa inhali ang satong kuryente. Sa simpleng paagi, ini minahali sa mga power generators o planta ng kuryente as in hinahatod ini sa mga harong gamit ang mga gawad as in poste ng kuryente. Inihali man sa man iriba-ibang forma ng power generators as in kan coal hydro as in geothermal power plants as in mga renewable energy sources aro kan solar, wind as in iba pa. Idinidistribuer ini sa buong Pilipinas sa paagi ka National Grid Corporation of the Philippines o NGCP. Asin paghali NGCP, idinidistribuer ini sa mga electric utilities araw kan Camarines Sur 2 Electric Cooperative o Kasureco 2 sa saindang coverage area, bago ini makaabot sa satuyang kanya-kanyang harong. Ano ang nilalaman kang satong power bill? Sa itong power bill minakumpwesto kan mga singilon poon sa generation cost na ipinapasa hali sa mga power generators, transmission cost na ipinapasa man hali sa NGCP, distribution cost na sinisingil kang sa itong electric utility araw kang Kasureco 2, susugman ang computation pinagbasehan sa ERC Resolution No. 16 as in 20 Series of 2009 as in Resolution No. 10 Series of 2018. Asin man an man iriba-ibang bayadon sa gobyerno. Taano araw kaini ang singil sa kuryente? Sa in napapaduman ang sinisingil.
Araw kaini ang singil kang kuryente ninhuli taiyuman ini ang ipinapasa sa to na singilon kan mga power generators o planta ning kuryente. Lalo na sa pag-abot sa mixed generation cost, transmission cost as in system loss charge, darakan pagbago ning presyo ning coal sa merkado sa kinaban. Halos 80% kan sa tuyang binabayad sa kuryente, minaduman lang sa nasa power cost o sa ipinapasa sa na singilon kan mga power generators as in NGCP. 13% man minaduman sa mga obligasyon niya to sa gobyerno. As in ang nakukualang kan sa tuyang kooperatiba para sa pang-araal daw na operasyon kaini, as in pagmantenir kan sa tong mga pasilidad as in linya, 8% sana. Kasureco 2 tipid tips. I-off ang mga ilaw kung inidaiman kaipuhan as in maliwanag na. Ini para makatipid sa konsumo as in di maglobo ang bayadan sa kuryente as in mapalawig pa ang buhay kan mga ilaw. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 tipid tips. Itutok o number 1 sana ang electric fan kung solo man lang magamit. Ini para maiwasan na halangkaw ang konsumo ng kuryente, as in maiwasan din na mag-overheat as in magdulot ng kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Next electric cooperative is Kasureco 2. Kasureco 2 is the recipient of the Golden Taguitap Awards and recognition for the Rural Electrification Program distinction. The electric cooperative with fully liquidated subsidy fund. The EC with high AGMA attendance. The best in collection efficiency and the top performing EC awards. Congratulations, Kasureco 2. And 4. Philreco Awards from the Wars. Kasureco 2 is a recipient of the following plaques of recognition: MCO Prime Participation Award, Platinum Seller Award, and Prompt Payer Award. Likewise, Kasureco 2 is a recipient of different certificates of recognition: MCO Champion Award, Occupational Safety and Health Excellence Award, and Outstanding Radio Program Excellence Award. Congratulations to Kasureco 2. Kasureco 2 safety tips. Kung nagwawarawarang biglaan ang kuryente kausakan makusog na duros o problema sa linya, i-off tulos at tanggalon sa saksakan ang mga appliances, hinhuli tabaad magdulot ining pagkaraot o kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 safety tips. Kung may sanganin kahoy na nakakatama sa linya o kawad ng kuryente, lalo na itong mga nagsisilyab,
i-report tulo sa pinakaharining opisina kan Kasureko 2 para maaksyonan asin da imagkausanin da kulang danyos o pagkakakuryente. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureko 2. Kasureko 2 Safety Tips. Pag inabot bigla na brownout o power outage, tanggalon tulos ang mga nakasaksak o i-off ang main breaker para maiwasan na magkaikwang problema ang mga linya ng kuryente sa laok kang harong asin baka magdulot ng kasulok. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureko 2. Kasureko 2 Tipid Tips. Kung minapili nin bagong air conditioner o refrigerator, piliyon si inverter o inverter-based technology. Ini para makatipid nin poco mas o menos 50% kan konsumo nin kuryente kumpara sa mga non-inverter-based na aircon o ref. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureko 2. Kasureko 2 Safety Tips. Maglikay magpalayag ning boradol harani sa linya o kawad ning kuryente. Ini para maibitaran makuryente asin magkausa ng power outage. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureko 2. Kasureko 2 Safety Tips. Pag minahali sa harong o opisina, siguraduhin na naka-off o nakatanggal gabos na non-essential na gamit. Para maibitara na mag-overheat o mag-short circuit asin magdulot ng kasulok. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureko 2. Kasureko 2 Safety Tips. Bago magpaandar generator, siguraduhin na ang main breaker naka-off o may double throw na switch. Ini para malikayan na magbalik ang kuryente sa main line o poste asin makuryente ang mga nagtatrabaho na linemen. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureko 2. Mga kasama, tamang oras, ikaw na kita ning 34 minutos makalihis o 37 minutos makalihis ang alas 9 nin pagkaaga. Dinadara sa Indo kan Kasureko 2 Camarines Sur Electric Cooperative Incorporated ang programang Ang Satluyang Kooperatiba sa Radyo sabay na nadadangog sa RMN Naga 91.1 DWNX FM asin 1296 DWNX AM. Ang Satluyang Kooperatiba sa Radyo maaantabayanan sa oras na alas 9:30 sagud alas 10:30 nin aga kada aldaw na Biyernes. Ang Satluyang Kooperatiba sa Radyo sarong regular na programa kan Kasureko 2 na may obheto na makataong giya sa mga paraantabay kan DWNX na maintindihan kan lambang konsumidor gamos na kalakawan kasatuyang kooperatiba ning kuryente, partikularmente ang mga bagay na mataong kagianan sa maray na iribahan sa lado kan satuyang member consumers. Ang Junta Direktiba kan Kasureko 2 asin kan maneamento mga kasama sa tuyang makakaibanan si Senyor Renier Opa Bukay, ang opisyal na tagapagtaram kan satuyang kooperatiba. Ang magserbisyo kasama maray na pagkaaga sa Indogabos. Yang po kita sa programa kan Kasureko 2 kada Biyernes sa isgunyan kan bulan kan Oktubre taon 2023. Ngayon nagbunga na. Mga kasama digdi sa DWNX sa lado teknikal niya si Radyoman Ray Gomez. Ini naman po ang sa indong lingkod. Ako po si Radyoman Manny Pasa. And syempre sa parte po kan Kasureko 2. Yan dyan ang sa indong Public Information Officer Mr. Renier Opa Bukay. Sir, good morning.
Yan, good morning, tabi Radyoman Mani, asin sa kabus po na nag-aantabay ngunyan ng pagkaaga sa programa pong ang Satong Kooperatiba. Sa radyo mag-iribanan kita sa laog ng sarong oras, mapag-urulayan ang manunungon po sa tuyang kooperatiba sa Casureco 2. Asin syempre, kung ano man po ang mga development, ngunyan na si Manang ini, maswertehon kitang ngunyan na aldaw, makakaibanan ta. Ang saro lang kaya ang mapahiling, pero itong saro surprise yan. Kumbaga sa basketball iyo ang secret weapon, mapahiling siya kung kaya sa rin na kaipuhan ng maray. Okay, ngunyan naaldaw na ini siguro si mga taga Tinambak and si Ruma yan, ang tabayanan po nindo dahil familiar po sa Indong Maray ang guest tango niya naaldaw na ini yan. Pero bago yan, tabi Radyoman Mani, si mga naghahapot po pala, inuton ko na ining sa power interruption. May mga nagme-message na sa Satuya bago magpunin yung programa ta. Iba po kita naka-schedule mo niyan October 6, 2023, aldaw pong Biyernes. Igdi sa barangay, sa may UNC, ang affected areas kaini, 9 AM to 12 noon. UNC, Santa Cruz, Barlin, Naga Cathedral, Dimasalang, PNP Arana, All GSIS, P. Burgos, and Peña Francia Avenue. Igwaman kitang 9 AM to 5 PM, ngunyan pong aldaw man na ini, ang affected areas, ining sa may Matuninong Street, Matuninong Interior, then sa may San Francisco, harani po dyan sa may Peña Francia, and Peña Francia Avenue, and E-Mall. Iyo po yan si makaka-eksperyensya ng 9 AM to 5 PM. Ngunyan man po yan aldaw. Uliton ta, ining sa may Matuninong interior. Kung familiar ka tabi Radyoman Mani, ito bagayan sa may inutan ka itong face the wall. Nakakakan ka dyan sa may Peña Francia. Duman sa Balyong Street kayan. Correct. Kaya halos gabos madyan nakakakana. Yan. San Francisco Church and Peña Francia Avenue sa may E-Mall. Iyo po yan ang makaka-eksperyensya ng 9 AM to 5 PM na power interruption. May half day man kita, ulitin tagiraray, sa may UNC, 9 AM to 12 noon, UNC, Santa Cruz, Barlin, Naga Cathedral, Dimasalang, PNP Arana, All GSIS, P. Burgos, Peña Francia Avenue. Ang rason, line maintenance work, tapping kang bagong transformer dyan po sa may lugar na yan, sa may Matuninong Street and sa may portion kan Santa Cruz, Barlin, and Cathedral. Iyo po yan, si Mayong Kuryente ngunyan, na aldaw pong ini. And kang mga nakaagi pong aldaw, dakul po kitang mga patrabaho, kabali na po itong yaon din sa may portion kang LGU Milaor, itong kaigo kita ning pag-install kay itong string installation kang bagong 37.5 kVA, din sa may LGU Milaor. Kasabay na po dyan itong sa tuyang pag-continuation, si pagpatrabaho kay itong rehabilitation kang linya dyan sa may Zone 1 Kapok na San Milaor. Kaya siguro mga pirang tios-tios na lang na nagkakapirang aldaw yan, mareresolveran ta na si reklamo sa Satuya dyan pag-abot duman sa hababang voltahe si mga taga Zone 1 kang Kapok na San Milaor. Kabali man po dyan itong nagkaigo kita ning patrabaho dyan sa may Kalabanga, hindi sa Satuyang bagong 20 MVA power transformer, nayaon po dyan sa may Barangay Kipayo kang Kalabanga. Nagkaigo kita dyan ng tapping and energization kang 69 na KB line transmission lines, pasiring po duman sa bagong 20 MVA power transformer ta, and nagkaigo man ng construction kay itong take off line kang bagong 20 MVA ta, and sa iba man pong mga crew nagkaigo dyan ng task force, nagsagibo po ng clearing kang distribution lines. Yan, tabi Radyoman Mani, si mga nagkakapira lang na mga accomplishment. Ito kay maubos, dakulon po yan. Maubos ang oras na igdis, accomplishment lang. Kay puhantang mailaog tulos ining sa tuyang guest mo niyan, pagkaaga.
dapat kang Friday pa ini, kailang may kasiributan. Yan, siguro araatyan, tanantapan ni nagkakapirang minuto dahil may oras pa man kita. Si gusto pong magbayad, sa tuyang mga collection offices, bukas po yan hanggang alas 4 ning hapon, ngunya na aldaw na ini, Friday. Kung gusto magbayad, lalong-lalo na si mga nagkapurtulan, nagsasagibo kita ngunya ning massive disconnection. Lalong-lalo na si may mga arrears, ni nagkakapirang bulan. Dahil na po kita maghalat na maputulan, magbayad na kita kan sa tuyang bill sa kuryente. Pwede man kita si mga nakareceive bill na hindi pa po nag-pass due, pwede kitang magbayad sa mga kapartner ni Kasureco 2, sa mga payment channels kang Kasureco 2. Yaon po dyan si GCash, si EasyPay, si True Money, siniba pa po, si SM, nag-accept maning payment, daw may arrears, nagkakapirang bulan, basta di po naputulan. Di pa putol ang sa endong account sa Kasureco 2. Yan, pwede kita magbayad sa SM and sa Save More Pili, pwede man. And sa mga bangko, nakapartner po kang sa tuyang kooperatiba kang Kasureco 2, pwede man kita magbayad po dyan. Yan, na nagkakaigwaman po kita ning pag-refund duman sa nasingilan po ning power bill deposit poon pong 2011. Halimbawa, nagpatakod ka mo ning kuryente, tapos nasingilan po kamo o siningil po kamo ang Kasureco 2 ning power bill deposit poon 2011 hanggang 2022. Power bill deposit po ini, bako po ini si bill na tigasabing may nagre-refund nasobrad ang kolekta base sa kasuguan kang ERC, bako pa po ini. Ini po si power bill deposit. Gusto sabihin si pag-apply po ninyo connection, yan, si pigsingil po sa Indo. Yan, pwede na po kamo kayo mag-refund sa tuyang kooperatiba, sa finance department. Yan, darahon lang sa resibo kay itong power bill deposit. Yan, and anapon si Sir Ariel Nacaryo, yan, or si Say man na staff sa finance department, pwede tang mahaputan, manunungod po kayo ning sa refund kang power bill deposit. Or pwede man i-offset sa Indo pong mga babayadan sa kuryente. Paglilinaw po, bako pa po ini si refund, na tighalata si magiging desisyon kang ERC, kundi ini po si power bill deposit. Power bill deposit refund. Sinasingilan sa to kang pag-apply ta ninyo connection. Si pigsingil sa satuya kang pag-apply ta ninyo connection. Yan, schedule ng power interruption, kung yan na maabot na si Mana. Nagkakapira po ini, inutunta po muna siguro ining sa may pili. Dahil pa ini na ipopost sa Kasureco to Facebook page, pero after siguro kayo ng programa, may ipopost na po ini. Bali, ang schedule ta sa October 10, aldaw po yan na Martes. Tama? Okay, tama po. 9 a.m. To 9:15 a.m. may momentary kita sa feeder 21, sorry. Ining sa may Anayan, Pawili, San Roque, Old San Roque, San Vicente, San Antonio, Santiago, San Juan, part kang San Agustin, and Binubong. Sa may portion man, okay. Igwamang kitang 9 a.m. to 6 p.m. Sa may Pili, ining San Isidro in Tagbong, sa Minalabak area, Mataorok, Sagrada Familia, San Jose, Baliwag Viejo, Bingkay, Magadap, Manapao, Katanusan, part kang Taban, Minalabak. Ang rason po kayan, right of way clearing, replacement of bypass switch at Tagbong Pili. Yan, sa maabot po yan Martes, October 10, 2023. Yan, igwamang kita sa Kanakman. Magdangog si mga taga Kanakman, Kanakman and Magaraw. October 11, Wednesday, 9 a.m. to 5 p.m. Sa Kanakman po ang apektado ining portion kang Talidtid, San Roque, Pundado, San Francisco, Palo, San Nicolas, San Juan. Iyo po yan ang apektado sa Kanakman. Sa Magaraw po, portion kang Bel, Kasuray, Barangay Punong, Burubaybay. Yan, iyo po yan ang mga apektado sa Magaraw. Ang rason po kayan, clearing of lines. Sa maabot po yan na Martes, Wednesday, October 11, 2023. Yan.
Si mga nagahalat man, may mga nagaharapot sa Satuya. Si Inod pong naipaluwas na schedule kang NGCP sa maabot pong October 7, 2023, Saturday. Magdangog po kita duman sa mga naghaharabang kang bago pong schedule na ipinaluwas kang NGCP. Kung sabihin po, bagong schedule, dahil po madadagos power interruption kang NGCP sa aga. October 7, 2023, ang apektado po kayan, ining entire Naga City, igdi po sa may Kanaaman, kabali po ang Kanaaman hanggang pong Tinambak si Ruma. Milaor, Minalabak, yan. Portion Campili from Palestina to San Jose. Instead po na October 7, 2023, mangyayari na lang po yan sa maabot pong October 14. October 14, 2023. Tigre-schedule kang NGCP. Yan. Kaya, padagos po ang kaugmahan ta sa kapestahan dyan sa Banwaan kang Bumbon. Sa aga. Happy Fiesta, Bumbon. Sa Bumbon. Happy Fiesta, Advance Happy Fiesta sa mga taga Bumbon. Tapos sa mga barangay ata na Del Rosario ang pangalan. Taig di sa Naga may pestahan man igdi ining barangay Del Rosario na yaon ng Kasureco 2. Happy Fiesta sa Indo. Oo. Daw kung maghanda man lamang. Yan. Bakong kuryente sa aga. Bakong kuryente ang ihanda Ayot, masakit yan. Delikado. Yan. Magdamog po kita. Sa aga po, mayong mangyayaring power interruption, courtesy kang NGCP, kundi tigre-schedule na po ini sa maabot pong October 14, 2023. Otro Sabado pa. Yan. Mangyayari po ining 6 a.m. to 6 p.m. na power interruption kang NGCP. Apektado po ang halos nasa 90% o 80% na sakop kang area coverage kang Kasureco 2 ang mawawala ng kuryente. Sa maabot pong October 14, 2023. Yan. Sabado manggiraray. Correct. Yun na yung pasa mo sa ko. Ulitin ta na lang ini. Sige po. Yan. Igwaman pong mangyayaring hearing. Kang Energy Regulator. Virtual hearing po ini. Tagusong ko na. Okay. Ika na tabi radyo man mani. Ang hearing? Opo. Garudayan na ipasa sa ko okay, sige. So pasisya, kuyen ko yan ang cellphone ko. Sige. Okay po. Sa maabot na October 18, 2023, aldaw po na Wednesday, alas 2 po nin hapon, magkakaigwa po ning virtual hearing sa paagi po kang Microsoft Teams or Zoom application. Ang activity po kayan, determination of compliance with the jurisdictional requirements and expository presentation. ERC po ini, ERC case number 2023-038. Sa maabot po yan na October 18, 2023, aldaw po na Wednesday, 2 p.m. po yan. And sa maabot man na October 25, 2023, Wednesday man po giraray, alas 2 man giraray nin hapon, sa paagi po kaining Microsoft Teams or Zoom application Zoom application, pre-trial conference and presentation of evidence. Yan, tabi Radyoman Mani ang mangyayari pong virtual hearing sa maabot na October 18, 2023 and October 25, 2023. Okay. Okay, tabi Radyoman Mani, siguro yun ang magkita ni. Siguro kung may mga kahaputan pa, pwedeng ipaabot sa hotline ni DWNX or mag-message po. Igdi sa Satuyang live kunyan sa Satuyang Facebook page. And Kasureco 2 page. I-follow pa lang, i-like ang Kasureco 2 Facebook page and ang Satong Kooperatiba Facebook page. Yan.
Kung mayo naman, baka pwede na ang gasta. Excited ang mga taga-Tinambak. Actually, nagtataramba ko. Tingpa para hiling ako kung duwan. Aliw-haloy niya kaming ilaong. Yan, okay. Siguro, itawa pa na ang pagkakataon na ining sa satuyang guest na siya na lang po ang magpabisto sa sayang sa diri. Basta ang clue taig din from Tinambak si Roma sa office. Yan. Sabihin ko lang siguro ang posisyon. Sana lang siguro magpabisto ka sa iyang pangaran. Maserte yung kita ko yun aldaw na ini mga kaibanan ta po ang area supervisor kang Tinambak si Roma sa office. And congratulations sa bago nindang officer in charge kang North Area si Engineer Carms Malinisan. Yan. Okay, siguro sir. Naalangan na yan. Nag-inom muna, tabi radyo na, nagbebelo. Okay, okay. Siguro sir. I-introduce mo na. Magpabisto ka po muna. Yan. Tilawagan sa toya. Okay, sige po. Okay. Pigtahaw sa to. Good morning, Tabi. Good morning, Tabi, Sir Manny, si Ringil. Morning po. Medyo ang namamati ko baga sir garo mas maray pa ang pagsakat campus tiki sa kampag atubang igdi. Sige lang po, tama ka, anyway, ka-adjust yan. Good morning po, Giraray, Sir Manny, Sir Ringil. Sa gabos pong nag-antabay kang programang ini sa mga member consumer owners, lalong-lalo na po sa mga member consumer owners kang Tinambak and Siruma District. Good morning po sa inyo gabos. Okay, sir, si Paul Dame mo para maaraman kang publiko, Tabi, sir. Ay, sorry po. Ako po si Marcial Abasula, ang presente pong area supervisor kang Tinambak and Siruma sub-office po. Okay. Sir, ang Tinambak, saro po sa dakol na mga nag-message din na sakop po nindo, mga consumers ta dyan. Kumusta na ngunyan ang improvement para po dahil na kita makaranas pa katong mga pawara-wara na linya o serbisyo kang kuryente. Pero bago yan, sir, tawan-tamo na nin introduction kung kumusta po sa indong area dyan sa Tinambak si Roma sub-office. Salamat, Tabi, Sir Manny. Bago po yan, tawanan ko po na po ng kadikit na impormasyon ang mga parantabay. Ang Tinambak si Roma po, compose po yan ng duwang sub-office. Igwa po kita ng satellite office sa si Roma, separate man po kang Tinambak. Ang Tinambak po, igwa ng 44 barangay, gabos po yan energize, and ang si Roma po, igwa man kita ng 22 na barangay, 21 barangays po dyan ang energize, na pinagtuturuang-tuwangan pong imantinir, magkataon ng marina serbisyo, kang 15 technical personnel na naka-assign po sa tuyong sub-office. Ang naka-assign po pala naman na head kang sa technical, foreman po, OIC, si Mr. Efren Villardi. And sa tuya pong complaint officer, kay bago ko nga ko tangon yan, kundi at sana po na mapahiling, si Mr. Binirando Burha po, na kung saan iyo po ang sa indo pong dulukon, mga member consumers kang Tinambak and Siruma, kung ano man po ang sa indong mga problema, manungod sa indong connection, kan sa indong kuryente, and sa pagpatakod kan sa tuya, sa indong kuryente man po Giraray. Sa collection head mi po, yaon po duman si Mr. Edsel Sarmiento. Siya po ang in charge sa collection na section po sa tuyang sub-office. Okay. Sige po. Sige po. Ang Tinambak po, Tinambak and Siruma, igwa po yan sir ning Sir Manny ning 56 roads gabos na pinagtuturuang-tuwangan Mangiraray na basahon saro-saro kan sa tuyang
tulusan ng meter readers na full plates sa tinambak and pinagtatabangan mapugirarayan yung kang duwang haling technical personnel. Kaya bali 5 meter readers lang po ang nagre-read kan sa tuyang mga metro dyan sa tinambak. And ang siruma po, igwasan na kita dumaning sarong meter reader na nagtsatsaga-tsagang mag-sakripisyo para magbasa po kang mga metro kan sa tuyang kontador dyan sa siruma. Naigwa po ning 24 roads po yan gabos, 24 roads tab yan sa Manning and sa Rainier. Opo, sa siruma, saro lang po ang meter reader. Nakakaya niya nakakaya niya tabi sir kung ang area na Drodakula kan siruma. Nakakaya matabi sir Manny, ay arog po kayang kahigos ang sa tuyang mga personahe sa tinambak in the Siruma Sub-Office. Dahil ko po ang plano mag-request nin dagdag pang ko yan, meter reader para areglado po ang kalakawan. Actually, Sir Manny, Sir Riniera, pinaggibuan na po yun yung request. Mahalat-halat na lang po kita kang action kang sa tong management kung papaunrahan po sa tuyang pinapakiulay na badagdagan ang personnel sa particular po sa Siruma. And bako sana Sir Manny ang sa problema may kan sa nag-reading, pati po sa technical. Bali ang meter reader na pong iyang kaya Sir Manny, iyon na po dago siya ng partner ka sa tuyang technical na naka-assign sa Siruma. Okay, hopefully madagdagan ano. Anyway po, sa collection Davi sir, kumusta man ang compliance kang sa tuyang mga consumer owner kan tinambak and Siruma? Sa part mo kang collection tabi Sir Manny, maray man ang nagiging ano sa toy kang mga member consumer owners duman, halos nagbabarayad-bayad naman sinda kang kung di ko napapasala last month tinambak si Siruma ang naga top 1 sa collection kang Kasureko po. Magayon, congratulations sa Indo Tavi sir, maski dikit ang personahe na kukumply niyo doon sa lado po kang koleksyon. So iyan pong tax sa muya dapit sa problema minsan kumbaga nagwawara-wara po ano, day po stable ang linya kang kuryente sa ibang barangay. Ano na po ang naging action ano kan grupo kan Kasureko 2? Okay, salamat. Ang tinambak si Siruma tabi Sir Manny sa tabang kang engineering department, padagos po ang ginigibong clearing activities. Saro po yan sa nagiging kausa kang mga pawara-awara kang kuryente sa lalo na duman sa mga harayong lugar sa Samuya, sa Tinambak and Siruma. Clearing activities, pigsasabayan tabi yan Sir Manny kang pagribay katong mga pigdududahan ta ng mga lake na insulators and chichik ta itong mga transformer na pwedeng overload na para kaibuhan na ribayan. Minsan kaya dahil tanaman na ang gayo na mumonitor sa kadakulang po kaiwasan ka sa tuyang area. Dahil naman mumonitor na si sarong lugar palan dakulo na si member consumer owners, medyo kulang na siya sa tuyang supply kang transformer. Bagay, may mga katuwang baga kita na director and sa lado po kang barangay, siguro dapat regular man ang communication tatabi sir, para makatabang man ng mga barangay officials. Iyo po tabi Sir Manny. Actually, pag may mga activities kami, Sir Manning, araw kang pag-clearing, sa pag ma-inspection kang linya, nakikiulay kami sa mga barangay officials para at least makatabang sinda sa mga activities na gigibuhon kang
sa tuyang personahe duman. Sir, sa ano pa ang naging sangka para makuanin do si number 1 sa collection? Ano dati pa nagtatabang ini mga barangay hall na duman idara si mga bayad kan sa tuyang or sarong mga individual na pigtiwalaan kang Kasureko to. Nangyayari pa yan ngunyan tabi, sir? Sa samuyang area tabi, Sir Manny, voluntary tabing pigigibuyan kang mga nagkakapirang barangay duman sa Muya, lalo na itong mga hararayo. Maadyan tabi yan, Sir Manny, sa Muyang sub-office, may daradarang kadakol na mga bill para sarabay nindang ibayad sa tuyang sub-office. Yan, kaya pala talagang compliant kamong maray, tabi, sir. So, lugod, mapagal, an sa tuyang mga partner sa barangay. Ano po ang pangapunan nindo sa inda? Sa arog kaya na sabi mo nga ni voluntar yung pagtabang sa Kasureko. Ayun po, salamat. Primero po, sa madalong ko na ning pagpasalamat sa mga dahil kung gayo kaya Sir Manny na ako si mga pangarang katong mga barangay na yaon dyan sa Muya nagbabayad na dyan siya kadakol lindarang bill. So sa mga barangay po, sana maging ehemplo po sa tuya itong mga barangay na nagtitiwala sa sarong tao. Halimbawa ngayon, barangay official, itatawon ninda si mga bayad ninda para siya na po mismo ang magduman sa tuyang opisina para magbayad din sa indang mga bill. Okay, bago ko itaw ki kasamang Renier, tabi Area Manager Marshall Abasola. Saro na lang sako bilang coastal po ang tinambak sa Godan si Roma. Tabi sir, paano ta na maintain na marespondihan ta maski nyaon sa gilid kan na baybayon ini pong sa tuyang mga konsumidor? Thank you po. Correction tabi Sir Manny, area supervisor po. Ay sorry. Okay lang po. Bakong manager. Bakit maanggutan po kita ni Ma'am Carnes? Iyo, madali na yan. Iyo po tabi sir, ang coastal baga sir, madalion magtakla dyan aning mga materials na ginagamit ta sa Kasureko 2. Dapat dyan may maintenance. So paano tayan na i-report tulos manemento ka na Kasureko 2? Iyo po, sa tabang man po giraray tabi Sir Manny kaning mga member consumer owners sa parting coastal, maski sa pag restore kan sa indang linya, nakula po ang naging partisipasyon nila sa tuya. Ma-report tapos sa pagtrabaho, yan po sinda nagtatabang sa tuya para mas madaling ma-restore sa indang linya. Okay. Thank you tabi Sir Marshall, Area Supervisor Tinambak si Roma Sub-Office. Balik sa imo tabi kasama Greener, baka igwa ka pang mga kahaputan kay Area Supervisor kan Tinambak si Roma. Okay, and thank you alawigong si intro ni Sir Marshall. Detalyado. Yan, sinabayan mo mga kaya tabi raduan man ning mga hapot pa, Anyway, dako lang bagay po talaga na mga nakaibanan tangon niya na pagkaaldaw na ini sa programa po kang Kasureko 2, ang area supervisor kang tinambak si Roma sa office, and syempre yaon man ang complaint officer kailang habo mo na magpabisto, baka may mga nagdadalan mag-trending. Pero sa masunod na programa ta yan, pipiriton ta kumbaga naghihiling-hiling lang muna ka sistema, pero sa masunod na programa ta siya na mga kaibanan ta igdingon yan mga kaibanan ta. Anyway po, balikan ta si number of barangays kang tinambak. Ngunyan ko lang nga na araman na ang tinambak pala 44 barangays. Sa mga LGUs, sa mga municipalities na sakop ni Kasureko 2, pero nagpapando ang tinambak sa Kalabanga. Tama, pero 50 plus. Ang Kalabanga. 44 ang tinambak and 22 ang si Ruma.
Kaya lang sa Siruma po kaya igwajaning sarong isla ining barangay Butawanan na kung sa isla po yan mayo po ning nasa off-grid siya, ano, kumbaga ang source niya kumbaga igwaning mga renewable na ginagamit, may generator, may solar, depende po, kaya day po siya energized, ano, na nakakabit sa grid, sa linya kang distribution system kan sa tuyang kooperatiba, separate po siya. Pero kabali po siya sa sakop na barangays kang tinambak si Ruma sa office. Kaya kung susumahon mo, almost nasa 66 barangays ang sakop po, ano, ang energized dyan 65 na barangays. Na tigme-maintain kaining sa tuyang area supervisor, ano, ang mga technical personnel na ang complaint na naglalaog sa tuyang kaibanan idingon niya ang sayon ng complaint officer. And bago pong suba-suba ang area kaining tinambak si Ruma dahil kung igdi sa syudad ni Naga nasa syudad kita sinda may upland barangays, may coastal, mga gilid kang dagat, may mga isla. Kaya iyan ang challenge, ano, hindi sa kay Batangon yan, mamantinir ang supply kang kuryente miski duman sa mga hararayong mga lugar, mga barangay na sa ako po ninda. And sana may bulubundukin pa. Tabi, ano kasamang Riner, igwa pang mga bundok, ito bagang bukid. Oo. Oo. Mga upland barangays na ang makakalaog lang mga 4x4 na sasakyan. And mga single motorcycle. Kaya dako ang labot sa tinampo. Garo na kadakula kang planggana, mas darakula pa. Kaya dahil man mababasol ano sa partikan sa tuyang mga technical personnel sa tinambak si Ruma na talagang nadidipisilan man sinda, ano, dahil kung may problema sa sarong harayong barangay ang pag-restore po kung may problema sa linya kang kuryente sa sarong barangay na harayo, ano, sa kasentruhan, may mga agihan ka pa ning mga dai pa sementadong mga agihan tinampo, talagang madidipisilan man na maray, ano po. Pero ginigibo yan kang sa tuyang mga technical personnel sa pamayo kan sa tuyang area supervisor sa si Ruma, tinambak si Ruma, na kung may problema sa kuryente, may babalik tulos ang supply kang kuryente, ano. Minsan nagtuturog na ini sa area mismo, no? Duman sa mismong tatrabahoan ninda para kinaagahan, may babalik po tulos ang supply kang kuryente. Ang kalaban ninda duman, si hararayong lugar, panduwa, vegetation, dahil sa kadakulan kang mga kahoy, naagihan kang linya, igdi tabi radyaman mani itong linya kang kuryente, kapit bahay mo, almost 1 kilometer, 2 kilometers. Sarong-harong lang yan. Ang kakapit bahay kayo, nasa sarong kilometro ang rayo, 2 kilometro. Pero ang linya kang kuryente, yaon manggiranay, inaabot pa kang supply kang kuryente kang sa tuyang kooperatiba. Gusto sabihin, pag may problema itong sarong-harong na ito, nasa 1 kilometer to 2 kilometers ang kaipuhan mong, minsan lakaw lang, ano, paasan ang hagahag. Araw kayang kadipisil ang inaagihan po kaining sa tuyang mga personahe sa tinambak si Ruma. Pero sa tabang kan sa tuyang board and management, kang Kasureco 2, araw ka itong request ni Sir Marshall na additional na manpower talaga sa tinambak si Ruma sa office. Yan. Sana mag-grant naman ito. Ano? Nakadepende man po kaya yan, sa tuyang personahe o kaya sa mga member consumer owners dahil may standard kit ng tigsusunod. Ano po, dahil man kita pwedeng magpa-hire ng kadakol-dakol ng mga empleyado dahil may standard po kitang tigsusunod talaga from National Electrification Administration. Pero sa tabang kang mga personahe sa engineering department, kung kaipuhan ng task force, siguro maihapot kay Sir Marshall si status kay itong conversion ano, from single phase to 3-phase line, tahaloy-tan ng bagayan para update sa tuyang mga member consumer owners kung hanggang sa inang barangay, siguro kung araw mo sir kung pirang poste na sa tuyang napatindog duman, nalatagan ng kable, and syempre may haputa itong update duman sa matandang si Ruma,
na naiposta yan sa Tuyang Kasureko to Facebook page kung ano na si status ka itong kang linya kang kuryente na almost 800 to 1 km 800 meters to 1 kilometer po ang rayo kayan nagbalyo yan ning dagat islang barangay kang Matandang Siroma. Ikaw sir, si update po duman sa conversion ta. Salamat tabi Sir Niel. Update po duman sa conversion ta, nakapag-energize po kita duman haling hapon po duman sa may Binalay, abot duman sa may barangay sa Basyon. Kaya na-separate na si duwang lateral lines, si pasiring Kagliliog and pasiring Kamagong. Siguro kung di ko na pa sala si mga 44 lang itong poste. Nagpundo kita dumanta may panibago garo tabi si Renira sa manining ano ang satuyang AGM. Ang engineering department po garo ang makakapagsabi kaya kung anong update. Manungod po duman sa update duman sa Matandang Siroma. Medyo napundo si patrabaho tatabi duman si Renir, Sir Manny ngunyan dahil sa pagkusugkan si dagat. Maalon bagang ngunyan naman na panahon kaya pinagpundutan muna ito. Bali ang sarong aldaw kay to Sir Renir, Sir Manny, sarok sanang poste ang kayat ang patindugon. So bali apat itong poste, tulo pa lang si Satuyang na papatindog. Si Dua kaya tabi Sir Renir, si replacement ta ito kay itong na damage kan si nakaaging bagyo. And si Dua additional itong support duman sa Satuyang conductors para mabawasan ang saggang Satuyang linya. And sa tabang po kang barangay Matandang Siroma sa pamamayo po kan ni Kapitan Alberto Ibunya, nagiging pasil po ang pagtrabaho taduman dahil sa tabang po ninda. Pinagtutuwang-tuwangan po ninda sa tuyang mga technical personnel duman pag nagtatrabaho. Tabi Sir Ringet. Okay. Yan, tabi Radzaman Manny, at least na-update taan sa tuyang mga member consumer owners. Dipisilon talagang trabaho nitong Matandang Siroma. Tamahalat ka dumaning low tide. Kaya kung sarong poste lang talaga, may oras lang baga ang low tide, matiming ka. Pagtrabaho duman, kung abutan kaning high tide, matago na itong papatindugan mo ng poste. Malalantop na ito ng tubig, dagat. Kaya yan, sana maintindihan man. Although sa tabang kang mga LGU barangay, kaya ning Matandang Siroma sa pamamayukan sa indang punong barangay, siguro mas napapadali pang maray ang trabaho. And syempre napansin ko kaya subago nagpasalamat na si Sir Marshall duman sa mga katuwang tang LGU barangay. Iyon na ini tabi Radyoman Manny si kahagananta sa mga LGU barangay na maging kapartner kan sa tuyang kooperatiba. Mas napapadali kay ang trabaho kung magtatarabang-tabang po kita. Lalong-lalo na ang ining na tinambak si Roma, bako talagang subas-huba ang nagiging problema lalong-lalo na sa vegetation. Sa mga sangakang kahoy, and nakikiulay man kita duman sa mga konsumidores ng kuryente na kung nagsasagibo po ng clearing of lines o paglinig kang linya, pagpatol ka itong mga sanganing kahoy na harani na po duman sa linya kang kuryente, dahil na po kita mag-alangan, dahil na po pindiron ang pag-clearing kang Kasureko to, ang pagputol ka itong mga sanganing kahoy na harani na po sa linya kang kuryente. Minsan kaya nagkakaigwa kita ng problema, aram ko na experience ini kaya sa tuyang mga bisita ko niyan, lalong-lalo na mga personahe kang construction and maintenance, si mga servicing crew na may mga konsumidores po talaga data man ginagabos na habo talagang ipaputol o pabawasan lamang itong mga lalong-lalo na si mga nagbubungang mga kahoy. And then in the aram na maabot ang panahon, iyon man lang po yan ang magkakaigwa ng problema.
pag nakatama na, magkakaigwa ring problema ang supply kang kuryente. Pag nakatama na po yan sa mga wires, ano? Lalong-lalo na sa primary and secondary lines kang Kasureco 2. Kaya yan, makisumaro kita, magtarabangan kita, kung ano man po si mga programa kang Kasureco 2. And si Kasureco man, iyo man yan ang objeto ta, kung ano man ang nagiging problema kang mga barangays, ano? Lalong-lalo na haranin ang eleksyon, ano? Barangay NSK election. Saro pa yan, siguro sir, na-identify na nindo si mga gigibuhan ng eleksyon, si mga voting centers. Para at least duman si concentration kang sa tuyang mga tigsasagibong maintenance sa linya. Para pag abot bang kang eleksyon, October 30, ano, madali na. Madali na po yan. Nagkakapirang simana na lang. Dahil na nga, mga tulong simana na lang. Ano? Madali na po ang eleksyon. Iyon na naman po yan. Iyon na yung si pigpipreparan kan sa tuyang cooperative. Siguro sir, na-identify na si mga barangay na mga eskwelahan na gigibuhan po ng eleksyon para at least si coordination ta duman sa mga katuwang ta sa arog kang COMELEC, as in PNP, as in ibaba pong government agencies, plakado na kita dahil iyo po yun si mga kahaputan sa Satuya para at least may maging problema sa maabot na October 30 hindi sa barangay NSK election na supply kang kuryente. Yung tabi Sir Angel, nagipag-coordinate na po ang Satuyang Purman duman sa COMELEC ang tinambak and si Roma na-identify na nila si mga voting center and luhay-luhay po yan na pinag-inspection kan sa tuyang crew, suway man si pag-inspection kan si sa si Roma and suway man sa tinambak. Pinapakaray tabi ninda si Renier bako lang si sa luwas na connection kang si mga building kundi pinagtatabangan pa nindang i-inspection nunda ko si sa laog kan sa indang building para masiguro ta na sa maabot ning barangay and SK election dahil kita magkaigwa ning abiriya sa satuyang kuryente tabi si Renier, Sir Manny. Yan, naingat tabi Radyoman Manny dahil aram tamang baga pag barangay NSK election mano-mano ang birilangan ano? Yeah. Minsan inaabot pati yan ng banggi panagkakaigwa ng problema ang kuryente perming ang basol sa Kasureco kaya mas magayon itong ginigibo na Sir Marshall sa area. Bako lang sa tinambak in si Roma sa gabos ng mga area offices and igdi sa syudad ni Naga na ang concern man lang talaga ni Kasureco duman lang sa luwas ano kang linya si source kaya lang mas tig-extend ta pa hanggang sa laog dahil sabi ta nga ni may man ibang magibo kayan pag sinabi nga ning kuryente ang nalaog mismo sa isip kan sa tuyang mga member consumer owners Kasureco 2. Kaya kung hilingon mo po talaga, kung si Kasureco lang talaga ang matrabaho, hanggang lang kami naman sa may metro. Pero dahil sa tinatabangan ta ang ining mga eskwelahan, mga voting centers, hanggang duman sa classroom, ano, sa Kanaman, Magaraw, yan, nagibo na kita dyan, clearing and pag-check ang mga linya, si mga secondary lines, ano, si mga service drop wires, hanggang duman sa mga switch, saksakan sa classroom, ano, ginigibo na yan kan sa tuyang mga personahe kang Kasureco 2. Kaya yan, dakulang bagay po yan in development sa preparasyon po kung yan napapaabutan na barangay NSK election. And siguro isingit ko na, perang minuto na lang, sa maabot pong November 11, 2023, tama ano, November 11, 2023, magkakaigwa po kita ning election man sa Kasureco 2. After lang kay ning election kang barangay NSK election, igwa man kitang mangyayaring ning election sa Kasureco 2. Igdi sa tulong distrito ining Naga North District, ano, ining District 2 Naga North and District 7 Magaraw and District 8 Bumbon. Ano, si mga interesado po diyan, pwede kita magpasiring sa Institutional Services Department, Member Services Division. Hanapon lang po si Engineer Junel Pasiona or si Miss Ana Vargas.
pag-abot po duman sa mga requirements, ano, para at least kung kung desidido po kamo, interesado kamo magdalagan hindi sa tulong distritong ini, District 2 Naga North District, and District 7 Magaraw, and District 8 Bumbon, yan, pwede kita mag-inquire sa MSD. Hindi sa main office po yan, Barangay del Rosario, Naga City. And sa ngunyan, na si Manang, next week, next week, October 17, si preparasyon po kang master list duman sa mga qualified voters. Ano po? Kaya yan, tabi radyoan mani si announcement na pangsaro. Siguro itaw pa kay Sir Marshall, si Sir Venerando Borja next Friday, ano, ready na. Nagdadalan lang siya. Tiga-aram siguro si mga mangyayari man, ano, sa masunod na Biyernes. Kaya siguro may haputa kay Sir Venerando Borja sa masunod na Friday. Itong mga common na complaints, ano, si mga nare-receive niyang complaints mananungod sa supply kang kuryente sa Tinambak si Roma sa Bog. Siguro itawag ko muna kay Sir Marshall kung may mga dahil pa kami naihapot na gusto pong ipaabot sa satuyang mga konsumidores ng kuryente sa Tinambak si Roma. Kaya salamat tabi Sir Renier. Sa mga member consumer owners po kang Tinambak si Roma, gusto ko lang pong iparam na padagos po ang disconnection activities kan sa tuyang personnel sa Tinambak, and si Roma ngunya na bulan aral daw po yan na nag-disconnect. May schedule po kita kayan Tinambak and si Roma. Okay. Iyo. Siguro ano, hindi na kita maghalat magputol, ano, sa hiling ko kaya magabaton sa buot na magputol kay kaning konsumidores ng kuryente. Bagayan, dahil na po kita maghalat na maputulan dahil member consumer owners kita, kaya mga pagiramdumi lang, pero kung di talaga makaabot duman sa due date o kaya maglampas sa due date, tapos nagkaigwa pa kamo ng mga arrears kaya mga previous months, yan, talagang kandidato ka mo na maputulan. Pero siguro di na kita maghalat na maputulan dahil kung may paagi man lang kita para makabayad, taang kasuray ko baga madali man lang kaulay, lalong-lalo na duman sa mga konsumidores na nahihiling taman na grabe ang effort, ang porsigi daw sa sakit kang buhay ngunyan na magbayad, ano, na ipa-priority man si endang babayadan sa kuryente. Okay, sir. Last na lang siguro, may hapot digdi paano daan na maintain na kumbaga dahil man magparadakula ang systems loss kan Tinambak si Roma. Kung minsan baga pati ang vegetation, itong mga ulang-ulang na kakadagdagyan sa systems loss. Tabi Sir Marshall. Salamat Sir Manny. Igwa na kita tabi Sir Manning naka-assign duman na area engineer ka coordinator para mag-tackle kang sa systems loss. And yaw naman duman na sa tuyang electrical engineer na in charge ko niya na North Area Manager. Siguro halat lang tabi kita si Renier kang sa indang mga rekomendasyon mas eksperto sinda sa manungod kang mga arong kayan. Alagad sa ngunyan, dagos man giraray po ang ginigibong pag libot-libot kan sa tuyang technical personnel, maski naikukorek lang itong mga consumers na inaabutan nindang may pagdududa sindang pagdadaya sa indang mga koneksyon para at least makabawas-bawas sa tuyang systems loss digdi sa tuya sa Tinambak and si Roma tabi Sir Manny. Okay. Manaman po akong hapot tabi Sir Marshall. Siguro sisay mo pong tabi kasamang Renier si Pang Lasalbo ano pangapudan ta po dyan po sa Tinambak asin si Roma Camarines Sur. Okay. Si Sir. Okay, in addition lang, ano, siguro duman sa systems loss, talagang iyan ang nagiging problema
kang tinambak si Roma sub office. Ano, talagang vegetation, tama katabi radyawan mani, dakula ang contribution kaining mga sanganing kahoy na nakakatama sa linya kang kuryente duman sa systems loss. Ano, data man mababasol talagang ang tinambak si Roma kung maglangkaw ang systems loss ninda. Talagang sa span pa lang, sa rayo kang linya may nawawara ng kuryente. Imagine ron ta, tinambak to si Roma almost 38 kilometers. Oh, magdalagan lang ang kuryente dyan, pasiring si Roma po ang tinambak, may nawawara na kita. Sabayan pa itong mga sanga, kang mga kahoy na nakakatama, talagang magkakaigo kita ng problema sa systems loss. Pero dahil kita nagpapabaya, yaon ng mga technical personnel ta, may nag-a-assist na kitang mga electrical engineers para mas pang mapababa ang satuyang systems loss, tinambak si Roma sub office. Yan. Siguro sir, kung may panghuring igigreet ka mo sa tuyang mga closing remark. Closing remarks. Kung may pasabog, kung maimbitar, kung ano. Sige po, Tabi, okay, sir. Kami po nagpapasalamat sa oras na pinagtao mo sa Samuya. Siguro sir, kung may gusto pa kang sabihin sa tuyang mga Yung Tabi, Sir Manny, Sir Reniel, gusto ko muna magpasalamat Graray sa invite sa kuya para makapartisipar sa programang ini. And samantalang ko na Tabi, Sir Manny, Sir Reniel, magpasalamat duman sa satuyang mga barangay kapitan na padagos po nga nagsuporta sa gabus na mga aktibidades ka sa tuyang kooperatiba, lalo na po sa pag-clearing and sa mga restoration kan sa tuyang linya. Sa tinambak Tabi, Sir Renier and Sir Manny, si Kapitan Abiligos po, kasi nakaaging clearing activities po kan sa tuyang kooperatiba sa tinambak, nagsabay po sila mag-clearing duman sa backbone line, pagputol ka tong mga kahoy na halos matama na duman sa tuyang linya. Si Kapitan Hubito de la Solidad kang Barangay Daligan, sa Barangay Kanayunan po si Publio Lopez and ex-Kapitan Victorino Realizan na dahil pong sawang pagtabang sa tuya, nag-initiate mag-clearing, ma-request ng interruption para maglinigan sa indang linya. Sa Siroma po, nasabi ko sa bago, si Kapitan Alberto Ibunya, si Kapitan Bruno Salazar po kang Kabugaw, Kapitan Francia Danti kang Sulpa, and Kapitan Elina Romero po kang Barangay Bubuan. Iyan Tabi, Sir Renier and Sir Manny, ang mga barangay opisyal na padagos pong nagsusuporta sa tuya, nagtatabang para mamantinirta po, maitao ang barangay na serbisyo sa satuyang distrito kang Tinambak and sub-office. And inimbitaran ko po, ini-encourage ko po ang gabos na member consumers kang Tinambak si Roma na magbayad po sa tamang oras, ang pagbayad ta po niya sa tuyang bill, maski hababa, dakula na pong tabang para makapadagos po kang kalakawan kan sa tuyang kooperatiba. Sa Siroma po, iba po kita dumaning sub-office, satellite office, para dahil na mahidapan si mga taga Siroma para na magbayad. Iba po kita dumaning satellite office. Bukas po yan, Lunes hanggang Biyernes po, 8 to 4 PM. Siring man po kang Tinambak, bukas po yan Lunes hanggang Sabado ning aral daw po. Pag Sabado po 8 to 12 po kita. And duman man po sa mga nag-apply ning new connection, maparibay ning pangaran, yaon po duman na sa tuyang complaint officer, nagakandak po ning seminar sa kada primero pong Miyerkules and ultimong Miyerkules po kang bulan. Iyan lang po Tabi, Sir Manny, Sir Renier, salamat po sa gabos. Yan, mabalos po, Mr. Marshall Abasola. Baka may gustong i-shout out. May gustong i-shout out si mga nagdadangog. Yan. Thank you. Okay, may naman. Thank you. Si Sir Binarando Bura, abo kayo magpahiling. Baka magsikat na siyang marahin. Pero sa masunod, may imbitaran tagirara yun. Tawan tamaning awad-awad. Hindi magkatandem. Oo, tawan taman awad-awad na oras. Ta suod na ngunyan. Ano?
Susuod na kayo. Kulang ang sarong oras kay Sir Benaran Dubor, ha? Dapat na daradagdagan tayan. And sa hiling ko, ang mga platika ni Sir Marshall, malabang kapitan. Yan, subalang po sa mga nag-aantaba yan. From si Roma ka, Sir? Taga Banuaning si Roma, si Sir Marshall. Ayan, kaya nakulang bagay man talaga yung nakaibanan na siya ngunyan. Kumusta na lang ang mga taga si Roma? Sagot tinambak. Tinambak si Roma. Okay. Ayo. Dara ko na dyan ang Osbon. Yan, makapasyal. May mga sira dyan. Ayo. Okay. Okay, ay naman kita ni produktibo sa tuyang programa niya. Okay na, matabi radyo man manin. Ayo, ayos naman yaon na si Kuya Kenji, Kuya Kenji Jimenea, ang Dean ng UNC. Yan, pasalamatan tagiraray, ang grupo kan tinambak si Roma sa office, sa pamayo kang sa indang OIC, North Area Manager, si Engineer Carms Malinisa. And syempre, ang area supervisor, kan tinambak si Roma sa office, si Sir Marshall Abasola, and kaibahanan niya, ang sa iyang kapartner mo niyan, si Sir Benaran Dubora, na makakaulay taman next Friday sa programa. Pero sa hiling ko ready, next Friday. Okay po, sa kabus na personahe kan tinambak si Roma sa office, na nag-antabay ngunyan sa kabus na mga area offices na mga empleyado na nag-antabay ngunyan sa technical department, sa kabus na mga empleyado kang Kasureko 2, sa kabus na mga members kang Junta Direktiba kang Kasureko 2, yan sa IMZ, sa kabus sa pag-iribata po, nag-aantabay ngunyan. Ingat po kita. God bless po sa kabus. Sa ngaran po, pang manahimento kang Kasureko 2, sa pamayo po, ang samuyang Acting General Manager, Engineer Edgardo R.P. Amonte, sa satuyang Presidente, kang Junta Direktiba, ang satuyang Acting Board President, Director William Basmayor. Hindi po, si Rener po pabukay, mag-iribanan kita sa masunod na Biyernes ang satong kooperatiba. Salamat po and God bless sa kabus. Mabalos mga kasama sa pangarang kan serbisyo publiko. Tie-up kan Kasureko 2 sa kudang DWNX, sa lado teknikal, digdi po sa DWNX. Yaon si Rajman Ray Gomez. Ay naman po ang sa lingkod, ako po si Rajman Manny Basa, masunod na UNC, Tatak Arimen, Rajmon Nationwide. Next electric cooperative is Kasureko 2. Kasureko 2 is the recipient of the Golden Daguitaw Awards and recognition for the Rural Electrification Program distinction, the electric cooperative with fully liquidated subsidy fund, the EC with high AGMA attendance, the best in collection efficiency, and the top performing EC awards. Congratulations, Kasureko 2. And 4. Philreka Awards from the Wars. Kasureko 2 is a recipient of the following plaques of recognition: MCO Prime Participation Award, Platinum Seller Award, and Prompt Payer Award. Likewise, Kasureko 2 is a recipient of different certificates of recognition: MCO Champion Award, Occupational Safety and Health Excellence Award, and Outstanding Radio Program Excellence Award. Congratulations to Kasureko 2. Kasureko 2 Safety Tips. Pag inabot bigla na brownout o power outage, tanggalon tulos ang mga nakasaksak o i-off ang main breaker para maiwasan na magkaigwang problema ang mga linya ng kuryente sa laok kang harong na baka magdulot ng kasulo. Ay pagirumdom na inihali sa Kasureko 2. Kasureko 2 Tipid Tips. Kung minapili nin bagong air conditioner o refrigerator, piliyon si inverter o inverter-based technology. Ini para makatipid nin poko mas o menos 50% kan konsumo nin kuryente kumpara sa mga non-inverter-based na aircon o ref. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureko 2. Kasureko 2 Safety Tips. Pag minahali sa harong o opisina, siguraduhin na naka-off o nakatanggal gabos na non-essential na gamit.
malikaya na mag-overheat o mag-short circuit asin magdulot ning kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Safety Tips. Bago magpaandar generator, siguraduhin na ang main breaker naka-off o may double throw na switch. Ini para malikaya na magbalik ang kuryente sa main line o poste asin makuryente ang mga nagtatrabaho na linemen. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Tipid Tips. Magamit ng mga LED lights o LED-based technology sa mga lighting equipment. Ini para makatipid sa konsumo kung ang habol pareho ang kusog kang liwanag o mas maliwanag na ilaw. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Tipid Tips. I-off ang mga ilaw kung inidaiman kaipuhan asin maliwanag na. Ini para makatipid sa konsumo asin di maglobo ang bayadan sa kuryente asin mapalawig pa ang buhay kan mga ilaw. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Tipid Tips. Itutok o number 1 sana ang electric fan kung solo man lang magamit. Ini para maiwasan na halangkaw ang konsumo ng kuryente asin maiwasan din na mag-overheat asin magdulot ng kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2.